Vpè vmè vnvm vchvngrì kàngpè mòngkà tálv́m dvzaqshàí mvshǿl kà vgō nø chutnā mvlúnshì we mvrà wa kà kèní yv̀nglv́m weí. Mati 12 tut 30 ciq kèní 32 ciq taq rø lúnshìe. Gvray nø mvrà chutnā pè íe, chv́ng kàngpè íe wa kerá kàngpè Yesuí ni chutnā mvlúnshì we mvrà v̄le wa nø shø̀ nò we kà svng gvzā dvdvm tiqlv́m vshat rà we tiqciq íe. Kàngpè Yesu nø vsvng kaq mvrà kèní chv́nglv́m rvt basha góng taq dì yà ngì. AD 31 nǿng kèní 33 nǿng wedvhø̀ wedvgvp taq 3 nǿng døp muqlàng móngdàn dvbùshv̀ngkà dvshvng yà ngà. Kàgvp angli bàn mvshǿl mòngkà boq ngí gø Mesia Kristu di daqe wa nø dvshvng yà ngà pè kàdvtutshú mvme gǿí kàdvtut kà kèní Israel dvcì dvgø̀ng vdóngø Israel dvcì kaq mònggàng vsvng dvpvt di daqe wa nø shø̀n yà ngà pè nø angmaq Israel dvcì vdóngø tuq yà ngì we íe. Tuq daqì we mvshv́lpvrá nø Yesu ang vdè kà nònggøp kèní gø dàlv́m vtiqlv́m bv̀nlì kèní gø Israel vdóngø shvkse nvng tvp wa dvtanshì yà ngì. Iwe gvray bv̀nlì wáshú shvrúngshú Parisherìí lega vrū svrarìí nø kàngpè Yesu kaq mvkv́m màtoò ngál yà ngà we yv́ngshìe. Yesu svng cèò nø mvrà shvriò nø mvwv́mshì kà wá wa shø̀n yà ngì. Wervtnø kàngpè Yesuí Israel vsvngrì kaq shø̀n yà ngà we kà íe. Gvzà rvnaq dø tiqkà í we svng shá lúnshìe. Tiqni taq kàngpè Yesu nvng Israel dvcì shølshú wáshìàìe warì vgo zǿmshúrì nvng vhøm má mì kvn. Kàngpè Yesuí nø angmaq svng nga nò we nø ngà kaq mvwáshì gǿ nø ngà kaq vtù gǿ íe. Ngà nvng màdvkøm gǿ nø dvkangshú íe a lòe. Wedø í rvtnø kàngpè Yesuí angmaq svng vtà ngò we kà nø vsvng mvrà kapv̀n ínìgø gvray kaq shvyǿm we kà kapv̀n ínìgø chutnā lún daqe. Iwe shanshér pvlàcè kaq shvyǿm we kà mvtv́n we kà mv̀ng nø chutnā mvlúnshì. Vsvng angcè pè kaq kàshǿn vléò we kagǿ ínìgø wegǿ svng nø yabàn taq gø tuq rabàn taq gø chutnā mvlúnshì wa nø kàciq rvt yà ngà we kà íe. Yalòng nø vkàngpè Yesuí nø gvray shanshér pvlàcè jórnònggùn kèní cáng dvchøprì kaq lù ngò we dvshèrò we wà yà ngà. Yalòng nø Bezabel cáng koqkv́m pè nònggùn kèní lù ngò we íe wa nø Parisherìí Yesu kaq svng gvray pvlàcè jórnònggùn kaq shvyǿm we kà shø̀n rvt chut mvlúnshì we mvrà íe vl yà ngà we. Mati 12 tut 24 ciq kèní 28 ciq, 30 ciq kèní 32 ciq vdòng taq rø lúnshìe. Dèni nøngmaq rvcv́ngcèrìí dvdvm rà we cv́n rà we nø mòngkà v̄le. Yesuí shø̀n we nø nà vdè svng nàlévt mvrà èchutnaò wekvt nàí nàléò mvrà gø chutnalv́m íe wa kà v̄le. Mati 6 tut 12 ciq, 14 kèní 15 ciq mèchutnaò kèní nø gvrayí gø namaqí nàlénøng rì svng mèchutna daqnøng wa nø shø̀n yà ngà. Vrá Yohan 3 tut 17 ciq kèní 19 ciq, 36 ciq, Luka 3 tut 7 ciq, 1 Yohan 5 tut 2 ciq taq gø rø lúnshìe. Yaciq la mòngkà taq wa we nø kàngpè Yesu Kristu kaq mvkv́m lòng nø mvrà angké íe wa nø shǿn mvyǿ we íe shø̀ nòe. Yesu kaq kv́m gǿ nø gø̀nshaq vdáe wae. Yesu kaq mvkv́m gǿ màdá gǿ nø gø̀nshaq màdá wa nø shø̀ nòe. Kàngpè Yesu kà mvtā lòng nø mvrà íe. Nv̀mlat nv̀mpv́ng 2 tut 17 ciq, 3 tut 3 ciq taq gø dvtan shaq íe. Vrá èsháò mvdv̀mø nàléò lòng, èsháò mvdv̀mø mèwàò lòng nø mvrà íe wae. Roma 14 tut 22 ciq 23 ciq taq gø nàò kv́mnøt nø bv̀nlì kèní dvtan lún ràe wae. Yaku 4 tut 17 ciq shvla we wàlv́m gø sháò mvdv̀m mvwàò gǿ nø mvrà íe wa nø shø̀ nòe. Wervtnø mvrà wa we nø pà íe wa lòng shá ràe. Mvrà zìbè nø shì lòng íe. Roma 6 tut 23 ciq taq gø yv́ng lúnshìe. Rvcv́ng cèrì gǿ vrv̀m shvngbe nø mvrà svng nǿmshì we vsvng í ràe. Nøngmaq vdè kagǿ gø chutshì lutshì màshvla we mvlúnshì we mvrà kèní Gvrayí shèlut bǿshà í we Gvray kaq mèkv́m kèní nø mvlutshìí wa lòng. Wervtnø chutna mvlúnshì we mvrà nø shanshér pvlacè Gvray í wò we bv̀nlì kaq mvkv́m we bv̀nlì we lòng íe. Vrá nø Gvray kà mvtā lòng íe. Shvla we bv̀nlì wàlv́m gø sháò ke mvwàì lòng nø Gvray mv́rdv̀ng taq mvrà íe wa nø shø̀ nòe. Wervtnø nøngmaq gǿ vrv̀m nø mòngkà taq shø̀n bǿshà dø shvla we bv̀nlì taq gvzá vpǿ vnvp dø dvzaqshì ràe. Kalòng nø kaciq nø nøngmaq dvpvt kadø Gvrayí pǿ nòe, kadø shèngø nìe wa lòng Gvray mòngkà kaq svng shvlá wa røì nø cv̄nshìlv́m waí wa nø nònggùn zi we yayv́ng na ròe. Pà mvrá.